Pas de césarienne. Il n'y aura pas de divorce au salle à matin. Peu importe le problème. Divorce au salle à matin. Nous n'avons pas aucun voix dans la vie. Nous n'avons jamais dans le salle. Alléluia. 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 Je répète encore. Année 2020. Que notre Dieu a accompagné. Tu ne seras pas seul. Alléluia. Oh, je me rappelle dans la Bible. Lorsque Dieu a appelé Moïse. Et Moïse a dit Sinzam. Écoute la réponse. Il a dit, tu vas dire à Pharaon, je suis ma envoyé. Je suis ma envoyé. Ton Dieu est permanent. Ton Dieu est présent. Victoire à Sanayo. Technique à Sanayo. Sala à Sanayo. La fiançailles à Sanayo. Ndokinyo sasa lukoma be. Uloji wote na utafuta mbibaya. Nadi sokomi danger. Ninakwambia unakuwa danger. Nadi sokomi danger. Nasema unakuwa danger. Ndio komi danger. Nasema unakuwa danger. C'est que je parle. C'est quelque chose très quelque chose. J'insiste encore. Na mimi insiste mimi nasema. Le diable. Shetani. Na batu na ba Jean. Na bale batu yake. Banakuwa bien-aimé, nous avons un Dieu. Nous avons un Dieu. Aïe justifié. Même si tu ne parles pas, même si on l'obite, mais ton Dieu va te justifier. J'insiste encore. Aux sacrifices à ténèbres. Aux sacrifices à ténèbres. Sacrifice à ténèbres. Que la grâce de Dieu soit sur nous. Livre de Joël. Livre de Joël. Livre de Joël. Je sens tellement une onction de rage. Amen. On sent une onction à rage. Yeti moi moi en rage. Lelo. Mutunyo salo alo azobundisa. Muntu otena kombanisha. Awoloto na nela mabe. Atakulota mbaya. Awoloto mozo bete brick na mutu. Atakulota na pika tabi. Ala mutu na to mute wanjo sale pass. Anamka kuyi kichwa kina Mungu. Haleluya. Mutunyo so azota na kombo na mabe. Njina kombubaya. Awoloto tutie na mutuka. Atakulota na pika mbaya na kuzo sale pass. Mukuli kuna ba tu en Dieu. Ba yu akusoma na kwa na Mungu. Joël chapitre 2. C'est ta prophétie. Inakuwa matabiri yako. La livre tozotanga c'est ta prophétie. Livre itu nasome na kwa matabiri yako. Commence avec Joël chapitre 2 et le verset 27, verset 21. Joël 2 le verset 21. Je répète. Terre, tu peux remplacer terre par ton nom. Terre ne crains pas. Sois dans l'allégresse et réjouis-toi, car l'Éternel fait de grandes choses. Est-ce que c'est ta prophétie? Amen. Même Joël chapitre 3, chapitre 23. Joël chapitre 2, verset 23. Je vous remplacerai les années qu'ont dévoré les sauterelles, les Alec, les Asiles, les Gazans et ma grande armée que j'avais envoyée contre vous. Joël chapitre 26. Et 26. Vous mangerez et vous serez rassasiés. Vous célébrez le nom de l'Éternel, votre Dieu, qui aura fait pour vous des prodiges. Et mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion. Et vous saurez que je suis au milieu de vous. Car que je suis l'Éternel, votre Dieu. Qu'il n'y a point d'autre. Et mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion. Amen. Je le déclare. Cette année, cause à la confusion. La Bible dit ceci. Chaque chose a son temps. Un temps de pleurer. Il y a aussi un temps de sourire. La Bible dit
dit, Na hapa Biblia inasema nakosongisela bino tamirudishia baane ile miaka esengo ile furaha ezalaki dévoré ile par les balikuya sauterelles, Batia par bambanjo. les sorciers. Baloji. Je suis en train de voir Tunaona quelqu'un mtu moya oyo vie na ye ule maisha yake ezalaki dévoré par le diable. balikuya kwa Je suis en shetani. train de voir Dieu Nikunaona Mungu te restaurer financièrement. Ana Je suis en train de voir Dieu Ninaona tena te Mungu. restaurer spirituellement. Anakurestaurer tena Je suis en train de voir Nikunaona tena Dieu Mungu. te restaurer spirituellement. Anakurestaurer tena Le Mungu. temps est arrivé. Wakati inafika. Eyebana ke tozala Iyo ya nzambe. kusema tunakuwa Et la na Mungu. Bible dit Na Biblia inasema okozasu na confusion te Hamutakuya tena na ekokondima confusion. solo Na mutechika ke ya nazalaki na kweli. katikati na Ya bino kusema nilikuwa et vous allez katikati suivre yenu. le nom de Dieu. na mtaselebrate tena njina ya Mungu. Alléluia. Amen. Confusion eza partage na yote. Confusion ina partage yako. Confusion eza partage na Confusion ina yote. partage yako. Confusion eza partage na yote. Confusion ina partage yako. Voilà cette année. Angalia hii Dieu mwaka a préparé ça Mungu alitengeneza pour te hii surprendre. juu ya Pour kushutusha t'exaucer. tena, juu ya kujibu Oh, Dieu tena. est en train de Mungu dire, anasema il va remplacer. ataremplace. Lorsqu'on parle, les gens qui parlent mieux français, Wale watu wanasema so mzuri balobi français. remplacer. Baba anasema Ça veut dire, kurudisha, kolongola inasema oyo ezalaki, utoshe ile nguvu kozongisa yako, ya sika. kurudisha ya Longona sasa. nzambe olongola mawa na yo, Mungu anatosha aya azongisa yako, esengo. anaweka furaha. Longona nzambe olongola soni na yo, Anatosha aya yako, azongisa oneno. anaweka tena Longona oneno. nzambe olongola seliba, Mungu anatosha azongisa mseliba, libala. anakukisha Longona ukweli. nzambe olongola seki, Mungu anatosha azongisa kukushinda, esiti. anaweka kuweza. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Cette année, Hii mwaka on a besoin de se justifier que notre Dieu n'a Mungu pas ana besoin. besoin Ça va se manifester. juu tuonekana. Ça va se manifester. Itaonekana. Si tu crois, tu dis Amen. Kaona amenia sema amina. Alléluia. Amen. Alléluia. Les années, on ne devait pas de sortir. Ile miaka ile balikula kwa mpanjo. Parfois, Saa zingine Alléluia. Dieu dit, Mungu anasema armée, on a tiré qui contre eux. arme ile natuma juu yako. Dieu est tellement bon. Mungu anakuwa mzuri sana. Plan ya ensemble est tellement compliqué. Plan ya Mungu inakuwa compliqué. Parfois, lorsque Dieu prépare Saa pour nous zingine bénir, wakati ile Mungu anatengeneza Wana na kubariki, kuelevea biso. juu ya kutueleve shie. nzambe banapana kodéconnecte biso na baconnexion Mungu anaanziaka kwa kudekonekte na makoneksio biso na nyingine. connexion mosusu. Juu ukawete na makoneksio nyingine. Alléluia. Amen. Kosinquiéter trop te mpo na relation na bebe. Usijiinquiete juu ile marelation ya kabisa. Kosinquiéter trop te mpo na relation wana. Juu ile Dieu est en train de relation. préparer na départ Mungu mosusu. anatengeneza kutengeneza depart nyingine. Alléluia. Amen. Parfois soki omoni moto ayaki na vino Saa accueilli, zingine kama unaona mtu anakuwa maisha ya comprendre banenda. que peut-être Elewa ya soit kusema délai na ye ozala masque yango esili. Elea nakefiniaka vi boye. Mimi nadefiniraka maisha Vi yetu. eza okola voyage ya train. Maisha yanakuwa kama voyage ya ezala batoto balenda bango dès le départ. tunakuwa wale watu tunaanziaka na kwa mwanzo. bamosusu bakiti na rien mosusu Wengine wanashuka pare, bamosusu wengine bamati wengine wanapanda. toavance Tunaendelea. bamosusu bakiti Wengine wanashuka, bamosusu bamati wengine wanapanda. bato tokoa bango ntina suka Wale tutafika na kwa nde bato mwisho. nzambe apermettre Jo wale Mungu alipermeka tukana. Nina eza tosema. na bato oyo Kuna kwa wale watu obatame na bango ulizalikwa nao. Uzokende. Munenda. bamosusu babimi na vi na yo Wengine wanatoka maisha bamosusu yako, bakoti wengine wanaingia. okei Munenda. bamosusu balongwe Wengine wanatoka, bamosusu baye wengine ça se wanaingia. passe comme ça Inapitikana vile. alléluia Amen. tu es tellement un enfant de Dieu Unakuya mtoto wa et Dieu a un Mungu. plan pour toi Na Mungu anakuwa na nzambe matengenezo juu ayebi yako. master ni oza malamu Yo mpona sema yo rafiki. nzambe ayebi connexion ni oza malamu mpona Connexion kani ya mzuri juu ya maisha nzambe yako. ayebi connexion ni oza mabe mpona Sema connexion kani kumubaya juu ya maisha nyonso nzambe yako. asalaki ezala Yote malamu Mungu anafanya kile kalamu nzuri. mpona biso bana nzambe Jushie watoto wa nyonso oyo Mungu. nzambe asalaka Yote ile Mungu ezala anafanya malamu inekala pa mpo mzuri. ayebi avei na opiske yo moko Anajua hata wewe moyo. ayebi lobi lokoleka yo Anajua sema kesho Sese. Mungu anajua. sotika na contact na mutu wana Kama unabakia na contact Diable va te na détruire. kesho atabalabisha. lobi abuliso nzela Kesho atapoteza aozala canal ya mabe mpona kanali ya mubaya juu ya maisha Et yako. c'est- qu'est-ce que Dieu fait Na Mungu anafanya. mpona kogarde yo Juu ya kuchunga. Dieu permet Mungu de anatengeneza. connexion salam Ujideconnecte naye. apermettre de connexion salam Anapermettre mujideconnecte et mpona naye. préparer connexion mswasi Na juu atengeneze connexion nyingine ya sasa. c'est comme ça que Dieu fonctionne Juu ile namna Mungu alléluia anatumikaka. c'est pour ça la Bible dit Juu maana Biblia il est le inatuambia maître des temps anakuya et des circonstances na circonstances na nyonso circonstance yote apprenez à sonner la voix de Dieu mufunde kufunda tena sauti ya Mungu. na circonstance nyonso se retrouve Circonstance yote utajikuta. yeba oyeba ndo makanisa nzambe Yua ezali. namna ya kuyua mawazo ya Plan nzambe Mungu. eza nini Matengenezo ya Mungu Na yako ya circonstance wana. nini? Circonstance ile. parfois Dieu ne fait pas Saa ça na zingine marche Mungu na bato wana. ashipendaki wazo fa marche mwana bale bantu.
Et Dieu un jour qui appelle Abraham. Na Mungu siku moja anamuita Abraham Abraham. qui dit à Lot, Abraham anamwambia Lot, soyo qui na gauche na kama wewe unaenda kugoshi, mimi naenda le kudroite. temps est arrivé Wakati qu'on inafika puisse se déconnecter. tujideconnecte. Na batu nyonso Na oyo wale bantu qui bali vont nous empêcher de faire la volonté de Dieu. watatushindisha si kufanya volonté ya Mungu. Même si relation zo coûter ma casse Hata kama relation ile mais si unapitia tu nguvu sana sens kwa maisha yako, que kuna la shida relation wana ya kusema tu ile n'arrives plus relation à faire la volonté de Dieu. unashinda kufanya Tu n'arrives plus à volonté ya marcher la Mungu. sainteté. Unashinda Tu kutembea na n'arrives plus sainteté. à prier. Unashinda Tu komba. vas te déconnecter. Unapaswa La kujideconnecter. Bible dit ceci. Biblia inasema Soki hivi. loboko oyo Kama hii mkono ezomona hii mabe kata yango. iko na kushindisha Soki kata ezameli sutobole yango. kama ni richo Qu'est-ce que je veux litokole. dire? Ninafia sema. C'est la connexion mususu. Unakuya ma Et connexion empêchaka ingine. biso de garder Dieu. Inatumpesha shie tuchunge Mungu. Je parle à quelqu'un. C'est la connexion mususu. Unakuwa ma connexion Ça va ingine. t'empêcher de garder Dieu. Itakushindisha mchunge Ya Mungu. kotambwa na Nzambe. Ya kutembea na Et tu vas remarquer Na utaremarquer. que depuis que la connaissance na Depuis ulifanya mutwana, connaissance na tu n'as plus le temps de prier. Hauna na wakati ya De lire la Bible. Ya kusoma Biblia. D'aimer ta femme. Ya kupenda bibi D'aimer yako. tes enfants. Ya kupenda Rester watoto dans ta yako. maison. Ya kubakia Tout kunyumba aux yako. Alibanda. Sasa Tout uko aux nje. Sao. C'est Sasa sûr que uko non. pale. Azoe mayo au projet na yo. Unasikia na kupeleka nje Tu maprojet n'as pas yako. besoin de robe au chaka baba baba. On a besoin Mais tu as d'un besoin lugar. de te déconnecter. Unastahili kujideconnecter. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Dieu t'amène quelque part. Mungu anakupeleka fashi moja. Cette année, Dieu t'amène quelque Hii part. mwaka Mungu anakupeleka fashi Dieu moja. t'amène quelque part. Mungu anakupeleka fashi moja. Je ne sais pas ce que Dieu va faire. Sio kile Mungu Mais atafanya. j'ai peur, Mais mimi nasikia boka. Alléluia. Amen. Je vois tellement de relations terribles. Ninaona marelation Je vois ya tellement de fautes visitations. Je vous dis la vérité. Je rappelle, je dis la vérité. Cette année, Hii mwaka Nana Bobel Makamon Sama Osala. naboka vile Mungu atafanya. Lorsque Dieu dit Wakati Mungu qu'on se fait de anasema grandes choses, nitafanya vitu vinene. imaginez dans ça d'abord quoi. Imagine itakuwa je. Lorsque Dieu fait de grandes Kama choses, Mungu anafanya vitu vinene. et ça, au-delà, il y a Oyozo Kanisa. Itakuwa yule vile wewe kuna Samba wasia. repesa yo au-delà, il y a Oyozo Mungu Kanisa. atakupa kupitia ile wewe Ah, tu kuna viens wasia. mettre le soir. Amen. Amen. Écoutez, Shikia. ne limitez pas Dieu, mes frères. Usimulimite Mungu. Dieu n'est pas ton père. Mungu asina Il baba est yako. Dieu. Anabakia mbele Azo Mungu. géré mon kilo depuis des années. Iko na sherehe hii dunia miaka na Alléluia. miaka. La Bible a dit qu'il est le Biblia même. inasema anakuya Ouais, moya c'est lui moya. aujourd'hui. Jana Le leo. même Dieu qui a fait des prodiges Yule Mungu alifanya dans le binene. passé. Mungu Et c'est le pase. même Dieu que je Na te nipaka ule Mungu ule Et je nakuonesha. le crois Na mimi sincèrement namwaminia que cette année, ya kusema hii mwaka Dieu va démontrer sa puissance. Mungu ataonesha tena uwezo yake. Quelqu'un dit Amen. Mtu anasema amen. Quelqu'un dit Amen. Amen. Cette année, Hii mwaka Dieu va tellement te surprendre. Mungu atakushukisha. Dieu va tellement te surprendre. Mungu Je suis atakushukisha. en train de voir comment est-ce que Dieu Niko est en naona train de vile restaurer. Mungu yuko anatengeneza tena. Abongisaka ye, hasilisaka milelo ya mbula na mbule, hazangisaka esengo ebefakala, hazanzambe nanga. Come on. Abongisaka ye, Asilisaka milelo ya mbula na mbula. Come on, come on, come on. Azongisaka Ben, come on. esengo ekufakala. Azanzambe. Ben, come on. Abongisaka ye, asilisaka milelo ya mbula na mbule. Yoka, Bible zoloba, Biblia inasema hivi, apangusaka, anapangushaka, azongisaka, anarudishaka esengo ebungakala. furaha ile Est-ce ilipotea que mtu zamani. abungisaki esengo? Est-ce que mtu alipoteza Est-ce que furaha? mtu abungisaki esengo? Mtu alipoteza Sasa furaha. nazo presente yo. Mungu inakuonesha. Azongisaka esengo. Anarudishaka furaha. Oyo ebungakala. Ile ilipotea zamani. Je déclare au nom Na mimi de Jésus. naideklare mu jina la Yesu. Zambe azongisa esengo Mungu na arudishe vida. furaha maisha yako. Zambe azongisa Mungu esengo na arudishe tena vida. furaha maisha yako. Zambe azongisa Mungu esengo na arudishe tena furaha vida. maisha yako. Yo Wewe sekakala. ulichekaka zamani. Yo sekakala. Wewe ulichekaka zamani. Yo sekakala. Wewe ulichekaka zamani. Ongekoki yo proseka. Wakati nenaye wewe Yo ulicheka. sekakala. Wewe ulicheka zamani. Tu es en train de faire semblant. Unafanya tu Parce sambaa. qu'on s'en a battu. Juu kuna bana. Mais lorsque tu te trouves en place à Yoboko, tu es en train de pleurer. Tu pleures. Kunaria. Mais je te déclare Amina que déclaré. cette année, Mwaka. Samba Kosekisa yo. Mungu atakuchekesha. Loba mena bien. Loba mena bien. Amen. Ah,
Zambo ya salaka au-delà ba limite na biso. Mungu la anafanyaka au-delà ya malimiti yetu. Nazobanga ye ane oyo. Mina mongopa hii mwaka. Naobanga nzamba ane oyo. Mina mongopa Mungu hii mwaka. Nazobanga tellement nzamba ane Mina oyo. mongopa Mungu hii mwaka. Nazobanga nzamba ane oyo. Mina mongopa Mungu hii Dire mwaka. nzamba komona dimension moko mususu. Mungu atakupeleka dimension mwa ingine. Ne te limite pas. Ba François je dis Ko se négliger te. Ton Dieu est plus grand. Cette année. Aosala makamoro boye. Atafanya mambo Oye ya salaki te. ila ekukuyepo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Makolo no ekokota place na papa na kota te. Mikulu yako tengia fashile baba yako ashaingiaka. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Oh mon Dieu. Oh mon Dieu. Oh mon Dieu. Nzamba kotika oti. Mungu asitakwacha. Nzamba kotika oti. Mungu asitakwacha. Abi vous saurez que je suis au milieu de Anasema vous. utayoa kusema mimi nakuwa katikati yenu. Toyeba ke tozana nzamba. Tuyoa kusema tunakuwa na Mungu. Eyeba na ke obondelaka. Ijulikane ya kusema na Eyeba na ubaka. ke tu es en Dieu. Ijulikane ya kusema na kwa Eyeba na na Mungu. ke tu es en Dieu. Ijulikane ya kusema na kwa Eyeba na na Mungu. ke tu es en Dieu. Je te communique son nom de Jésus. Communiquer ile mjina la Yesu. Je suis désolé pour toi. Ninakuwa désolé juu Si yako. ton Dieu azaka nzambe ya fufu. Mungu wako anakapa Mungu wa Je suis bukari. désolé. Ninakuwa Si désolé. seulement ton Dieu Kama Mungu wako azaka nzamba loyer. anakuwa Mungu Je panga suis loyer. désolé. Ninakuwa désolé. Biso nzambe na biso. Meshie Mungu Azaka wetu. nzambe au-delà biloko Anakuwa wana. Mungu wa yulu wa yulu. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Na ministère oyo. Oui ministère hii. Nangina mona batu. Mimi napenda yule Cette bantu. année. Hii mwaka. Ozoya prière. Unakuwa kwa maombi. Parquer mutrono kanda ya banda wana. Kutoka kwa sasa pale. Ozokita na makanda. Unashuka pale na mambo Alléluia. Amen. Bien saki ya kanda. Saki yako ya Saki ya makasi. Amen. Alléluia. Amen. Pour la gloire de Dieu. Pour la neema ya Mungu. Cette année. Hii mwaka. Okoya prière. Utakuwa kwa Na maombi. mobali na yo. Na bwana Na yako. mapasa na yo. Yamba kombo na Yesu. Okoya prière. Na mwasi na yo pembeni. Na mobali na yo pembeni. Na bwana yako pembeni. Na mapasa na bino. Okoya na bango prière. Okoya prière. Okoya prière. Na chef na musala. Na chef kwa kazi. Esalama na vie na yo. Ifashike maisha yako. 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 Esalama na vie na yo. Monisi tukoyo. Ezaka venez voir. Aitu itakuwa ni kule moto. Alléluia. Amen. Kozatana tango ya osifie te. Usikatela wakati au jujistifie. Alléluia. Amen. Baba balobaki yo kobala te. Wale walisema usitolewa. Bakoya na feti na yo. Batakuwa Alléluia. C'est na lobi yango. Isema. Baba balobaki yo. Wale walisema wewe. Yaya suki. Yakuenesha. Otuli. Maisha. Okobala te. Usitolewa. Bakoya. Batakuya. Bakolia. Alléluia. Amen. Oya lobaki yo kobota te. Unasema haustazana. Akoyoka sango. Atasikia nubaya. Akoya. Na atakuya. Omoni bataki basandemi. Baba ta dunia ni karaka je. Je finis par là. Mimi nishia pale. Hata ukili basandemi. Watu wa dunia ni karaka je. So kondi. Kama unakonda. Kondi. Anakonda. Waza sida. Akashwa sida. So ye munene. Kola kwa munene. Weza batia fun a tiyo. Weza batia fun. Weza badilambola tiyo. Alléluia. Amen. Ba obala kate ya tuna. Ye milime kanga ye. Ye mapepe na mubamba. Obali alingo mimona. Alléluia. Olata mabe fana lata mabe. Ule frère bala mubaya. Alléluia. Amen. Fana lata mabe. Bala mubaya. Olata bien. Vale mzuri. Amimona nini awela sani. Ananzo riona ile na. Alléluia. Obota te. Auzale. O amela milangi. O arunya vya kula. Baloka na famille. Barumuloka mkizazi. Ozo asemi. Upate mimba. Est-ce que ça mbali na ye? Est-ce que ndio bwana? Ulipende kwa. Olingeza leo. Ulipende kwa. Alléluia. Olingeza leo. Amen amen. Amen. Ozo fiancé. Upate fiancé. Il est pas si fiancé. Yena apata fiancé. Total anano hein. Bangare mbele. Là c'est comme. Kule vitafiki. OK on prédoté. Unaenda predote. Ça n'a qu'à bon aussi. Inekala paka vile. Asili liste tout le monde. Anapata liste tutaona. OK on doté. Nendo dote. Il y a d'autres personnes que c'est nous. Asili liste. Anapata liste. Total il a été au Bangare. Kombo na Yesu. Togoba na Kombo na Taoa Yesu. mwana na Yesu. OK on peut signer la famille. Nendo peleka bilo vya famille. Sengi. Alomba. Bino lobi omo tapeo. Tusilom. Alléluia. Ndeba bolingi nini? Finalement mnapenda nini? Yamwana ane o yaya. Mwaka hii. Tokoyoki sabanguna mutema pasi. Omoni ane
oyo. Unaona hii mwaka. Biso vérité. Nakwambia ukweli. So usisemi. Quand unapata mimba. So bone zo pusa na te. Bona Pusa kwa te mona makasi. Kwanza chopesha Yo bota mula atamwe. Hallelujah. Hallelujah. So tena mutamu na osteri. Unakutana mtu So sala samla ope so mote. Yo pe se mote. Dasha. Atasa ni samla. Dasha. Yambo. Hallelujah. Na dotsi na yo. Udotsi yako. Benga bato ba mo baba ki okubala kate benga. Bien-aimé, j'étais avec Dieu. Je sais ce qu'il m'a dit. Cette année, pour vous les enfants de Dieu, je vous dis la vérité. Samba kokamu isa otra la bouche be. Kakangai oyo. Kakangai oyo. Autant l'université. Ndumba Thomas pasa musala. Osili Thomas soza musala. Osi musala. Tokotea place le compte. Amatiba promotion. Omonio. Okoyanga noir. Okoyo kama kamuzamba kusala. Alléluia. Alléluia. Samba selo bikamwa. Je répète encore année oyo. Okoyo kisabanguna mutema pasi. Jour à fête notia ma volume makasi. Sama baba flakas production wana. Sama volume. Bazala la pongite. Mais la vérité. Tokobomba te on samba kosa tokotatola. Tokobomba te. Nazakina sapato moko. En fait a changé que fait que tu as rouge. Alléluia. Donc comment t'as 5 paires là ta paire 5 ni vale. Prophète Masiku n'a changé. Le bon a peine à Nîmes. Alléluia. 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 Samba c'est la bikam. Alléluia. Maman Emmanuel, le Seigneur va vous restaurer. Je vous dis, Okobo ça n'a pas chose aux traversées. Okobo ça n'a pas aux autres qui savent. Dimela na zamu sali na zamu. Okobo ça n'a yamour. C'est ça prophétie. La prophétie à Nani. Il a attendu ton nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. On s'est imaginé. Oui, c'est un exemple. Il n'a pas exemple. On s'est imaginé. Moi, je suis imaginé. On attend les gars place. Si tu as mangé quoi? L'école. Je mets tout le pauvre. Le kittoy à couture. Alléluia. Alléluia. J'ai hâte d'être père. Amen, amen. Tu n'as pas dit amen. Oh, yo me souviens non. Ou t'es ouest, ou ouest, j'ai pas de mettre à Chine. Alléluia. Tu as proposé à Bongo. On t'a dit ouest, t'as dit ouest. Oh, ouest, j'ai. Alléluia. J'ai hâte d'être père. Chérie. Chérie. Le tondolo, ça va venir. Alléluia. Amen. Oh, madokas n'a pas molayo. Amen, amen. Zamba selobi kama na kombo na Yesu. Amen. Madokas kama na kombo na Yesu. Alléluia. Amen. Obi bien de ça la baché. Tala. O bali ba ba alliance le ngwa te so sente ba non tu ko changer ngo. Vous en avez. Attention, peut-être que bon, je ne vais pas connaître. Vous êtes bien. Je vais ça va mon amour ma pas cité. Amema. Ma bien alliance na musa parce que zonga. Na kuta na lo boko un peu so bote mais. Amema. Nani, dans une cause rapport au monde alliance. C'est pour la gloire de Dieu. Amen. Amen, amen. Amen. Maman. Au moins la vie, il faut avoir un exemple bien. Il faut avoir un exemple à Muzuri. Yo quand ici bateau tout le monde va couple pas soit na raté, c'est pas soit na. Mais ça n'a couple peut s'opposer à Kobana. Comment couple anglais to kabre amu ya. Et ça couple musu soit comme ça moi c'est master la boxe. Tu vois tout exemple on a dit. Il est exemple. Ça dans un exemple papa Guy na maman Dorcas. Ba ma exemple à papa Guy na maman Dorcas. On a cité on a dit tout marié. Alléluia. Alléluia. Malgré ma kamna papa Guy moi, comme quelqu'un qui est raté, c'est ça là.
Mais tu sens l'amour. Mais unashikia tu mapendo. Soko bimina papa igi azana mbongo ba station kolemba yango. Masashe O utaichukua. koma Unafika hapa. to so matembe. Wewe matembele. Sasa tena gago. Ma personne komi papa dans un endroit la bible ba station ba station. Alléluia. Alléluia. Bien mais dans la vie hein, soit exemple bien ya mabetika. Mzuri ya mbaya wache. Yo monaka prophète na faiblesse na. Unaona hapa prophet Nazapena bolamu na ngate. Nazana bolamu te. So côté ya bolamu ya mabetika. Vizuri vya vibaya acha. Yo kasomoni. Wewe na nyona. Ngaro le jeune ule. Nazapena bolamu na ngai. Mina bana vizuri. Alléluia. Yala ngane longo tana na mkongo te. Unaangalia kumeza Alléluia. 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 Je dis ya malamu ya mabetika. Ya mbaya acha. Ya. Nazapata na bolamu ata mukie. Mina buzura hata Yo kidogo. unakama beka kama bendo Unaona unakama. pa bubaya, pa bubaya. Omoni toro. Unaona itu. Twende usala aishe. Moja unafanya maje. Amen, amen. Amen. Papa ikiso mwasi na zata na mama les mo mkia papa ikazala les te. Azaka tout le temps atala masina. Ah, nzambe na kana bala Nzambalola na bala Alléluia. Alléluia. Nous voulons prier. Amen, amen. Dans un exemple bien. Si on n'a pas eu problème, Kamina oa anapata mambo. bato basa une expérience papa. Tenda kubali bantu Yo wa sympathie. Papa ibambi. Biso petit. Asema Persévérer. endelea. Alléluia. Amen. Na biso za mutozo kote ya malamu okene musika. Kama maisha kutoka vizuri tenda mbali. Yewana. Ushikwe paka ule Azabena yule. bolamu na ye. Na yeye una vizuri vyake. Mungu Cette année, hii mwaka. biso na ba station. Kibote ma station. Ça y a $40 full, $50 full. Wana tenu français tala, obena via nzamba opamu lao. Atenu français te. Koti ata ba moi likuta. Franchement, mais Alléluia. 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 Comment on aime bien. Bien aimé. Amen, amen. Lorsque la grâce de Dieu vous localise, il faut tout changer. Amen, amen. So va ne otambola bo. Changer de marche parce que la grâce de Dieu est là. Moi n'a pas dit à tambo so tambola na ye. Boss mo bo. J'ai un aéroport na interview na tambola. Yali bo mona ba prêtre. Akita contact na siko. Yabo. Vous avez des marches à Ngolo. Alléluia. Mais lorsque la grâce arrive, Ngongeye. Yaya. Bateuza kaka. Oh, salut. Oh, salut. Oh, ça va, vous allez bien à la maison. Amen, amen. Oh, franchement. On a appelé mouchoir. Moi, parce que dans un l'autre, tant de choses pour aller au thé. Est-ce qu'on boit pour poche bon na kati on est mouchoir on a ta façon pour ça me te changer ça vous savez je on a ta oseka que c'est comme oh mon Dieu my God c'est pas vrai ça oh c'est ma casse-tête alléluia à table on fait besoin comprendre en yo lo bakaka amen amen c'est la grâce maintenant nous voulons prier